Arkadaşlar videonun başlangıcında paylaştığım sesi duyduktan sonra yaşadıklarımı size kısaca anlatayım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu ses geldikten sonra tabii ki servisi aradım. Servis geldikten sonra bu sesin kaynağının kombinin içerisinde şu kısımda arkadaşlar 3 yollu valve diye bir cihazın içerisinde bir parça var. Bu parça arkadaşlar ısınan suyun hem duş tarafına hem peteklere geçişini sağlayan, ayarlayan bir parça. Bir mekanizma. Şimdi arkadaşlar bu mekanizma bozulmuş. Tabii bunun bir maliyeti oldu. Az buz değil, 670 lira gibi bir para ödemek zorunda kaldık. Bunun temel nedeni neymiş? Onu söyleyeyim size. Şimdi normalde servisin bana söylediği 2 yılda bir bakım yaptırın. Hani kombi bakımını 2 yılda bir yaptırın demişti. Bunun düzenli olarak yaptırıyordu. Fakat şunu ıskaladım ben. Peteklerin temizlenmesiyle alakalı kısmı yapmadım. Bundan dolayı arkadaşlar peteklerde zamanla bir çamur birikmesi söz konusuymuş. Bu çamur birikmesi de tabii ki bahsettiğim parçayı su dağılımını sağladığı için bu parça arkadaşlar zamanla artık dolduğu için bozmuş. Durum bundan ibaret. Peki bu parça o gelen sese rağmen parçayı değiştirmesek ne olur diye sormuştum servisteki gelen kişilere. Onların dediği şu arkadaşlar, zamanla kesinlikle kombi bu kez kombinin kendisi arızalanacak. Şu an zaten bu Baymak İDE tarzı kombinin bir fiyatı şu an 8500 civarındaymış. Yani epey bir fazla masraf açacak. Onun için arkadaşlar size tavsiyem, benim de yaptığım bir yanlış. Siz bu yanlışı yapmayın. Kesinlikle ve kesinlikle peteklerinizin temizliğini önem verin. 2 yılda ya da en geç 3 yılda bir kesinlikle temizlettirin. Yoksa hani kış öncesi böyle bir durumda kesinlikle bir mağduriyet yaşarız. Ben yaşamak üzereydim. Siz de umarım bunu izledikten sonra kendi açınızdan bunu değerlendirirsiniz. Bunu paylaşmak istedim. Dediğim gibi kış öncesi kesinlikle bu sıkıntıyı yaşamamak lazım. En azından ben yaşadım, siz yaşamayın. Şimdi böyle bir problem aldığınızda Baymak marka için ben söyleyeyim. Şuradaki gördüğünüz kısımda turuncu renkte bir ışık yanıp sönmeye başlayacak arkadaşlar. Bu arıza ve daha doğrusu aslında bakım için de yandığını söylüyorlar ama bu kesinlikle bir arıza olduğunun göstergesi arkadaşlar. Yani hiç sönmüyorsa şu kısımdaki ışık, turuncu bir ışık hiç sönmüyorsa kesinlikle ve kesinlikle bir arıza var. Bunu yaşayarak gördüm. Siz de bu kısımdaki ışığın yanıp sönmesine ve hiç sönmemesine, tamam mı arkadaşlar, buna dikkat edin. Böyle bir durumda kesinlikle servisi arayın. En azından tamamıyla kombiyi kaybetmekten daha iyidir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim.